Hai, rimchaksojok sakantikon ripengrang. Da·alba Canada versus India kolwar ong·enggipani gimin an·ching discuss ka·anggen. Aro na·songba ma·sie aiao inmanpilgenmo, mainanoba chanchan dongjachim. Main game kal·gipade iano USA-sa kal·enga. USA-sa India aro Canada-ko dakrikatenga ineming aganatna man·gen. Da·o maidake urangkon aganatgen, indiba da·o recently Japan-ara an·chingni India-ni against-o maiko agangen ineming bang·a country-rangan senge dongtokengachim, indiba Japan India-ni against-o maming statement-koba on·jaha. Nibo, anga mijalan na·songna aganatachim Canada India-ni problem-de bot ningjawa aro batesa jekai Ukraine Russia war ong·e dongenga. Ua indaken Cold War ka·sine ka·sine relationship-o be·gruang roroani chance dongaha. Mainanoba da·o Canada an·tangan potengaha, dakriknade botjok. Da·o bisongara proof-de ka·na man·jaengjok. Da·o uni a·selo jegitaba amna gita dake, proof-ko ra·bana gita dake bisongba joton ka·enga. Da·o uni a·selo Canada aro India-ni Cold War ong·e donganide da·o rorode namjawaha Ukraine Russia war ong·a gitan, indiba mijalan da·obaten na·songna anga aganataiachim. Gipin country-rangni side ra·akosa nina nangainajok. Sawa badia country-ara India-na support ka·a, badiara Canada-na support ka·a, urangkosa an·ching nikangainajok, niangainajok ineming mijalan aganatachim. Mijalde na·songna anga aganatachim USA ba investigation ka·anirangkosa nangnikenga, investigation-rang ka·chengbo inerang aganachim Canada-ko. Chong·motan da·oba indaken aganenga, indiba da·o report sokbagiparangko niode, nikode, biasa USA-sa main game-de kal·engachim, USA-sa so·doengachim Canada-ko. Iano na·songna anga article-ko mesokchengna sikenga, US provide Canada intelligence on Nijjar killing. Manede da·oha ka·sine ka·sine chu·gimik kattarang ong·katbaenga. Nijjarko so·ote galna nanga India ine USA-sa aganachim. Da·ode USA-oniko input man·esa Canada-ra mai daka hana maming proof-rangko am·chengjaha, sandichengjaha, maming evidence-rangko collective ka·chengjaha, direct USA-n aganengaha jokona. Da·o USA agana ong·ode ong·chongmotnan nanga, darangan manitelaigende inenggipa indaken chanchihama mai dakenma, direct India-ko support-na a·bachengajok. Nijjarko so·ote galgipao India-ni bak dongchongmota ine India-ko support-aijok. Da·o India-ko indareke potana, India-de direct evidence-rangko amengaha, baitaba changrang amengjok India. Canada-oniko na·songo proof donga ong·ode, evidence donga ong·ode, on·boda ineming. Da·o evidence-kode on·na man·jaengaha. Da·o USA-sa chingnaba aganata, USA-ni aganani a·selosa chinga na·songko inna ineba inna man·jaengaha. USA-chi pal galatna skangan USA ba ki·sang bitine katengaha. USA ki·sang bitinengaha manede mijal na·songna anga aganatachimba Five Eye minggipa group donga, USA, Canada, uchi Australia, New Zealand, UK dakgiparangni ineming. Da·ode ia group-ni ning·o bisongara secretly jekoba information-rang man·enga uko discuss ka·enga bisong. Da·ode ia group-ni ning·o USA-ra haita India-ba bak dongna nangakon inenggipa kattakosa aganachim Canada-na. USA-ni official report publish ka·ani gitade direct India involve ong·na nanga, direct India Nijjarko killing ka·a inede USA-de aganja. Involve ong·na nanga, dongnaba dongakon ine mangmangsan aganachimna USA-de. Da·ode bisongni secretly, bisongni I5 group-ni ning·o discuss ka·gipa ong·na nanga, mainanoba bisongde nimo group group. Uni a·selosa secretly discuss ka·enga ong·engnaba dongakon ine. Indaken dake dake, mainanoba Khalistan dakgiparangkode India-ni ning·o nibo nina, nidikaba anti-Indian ong·enga jokona, da·ode uni a·selo haita possibility ong·naba gnang inerang discuss ka·engachimkon. Da·ode uko Justin Trudeau-ra mai daka hana, direct ian proof man·jok inena gita dake, direct India-ko potataijok. Aro indareke potmangmange dongode maming ong·jachim, uchi diplomats-rangkoba ra·galgrikengjok, investment dakgiparang company-rangba pull out ka·e katgrikengjok, una agre travel ka·gipa tourism-rangkoba, tourist-rangkoba advisory announce ka·engjok, je na·song indaka country-chide re·angnabe, indaka biaprangonade re·angnabe ine, aro uchi visa-rangkoba block ka·grikengjok, dakerang obosta indake daka situation-rangona sokangengjok, aro uni ja·mano na·songo proof evidence donga ong·ode mesokbora ine India-ni agana ja·mande, uni ja·mano da·batai ki·sang bitine Canada-ra aganpilengjok, Justin Trudeau-ra aganpilengjok. Na·songko India-ba dongna nanga, India-ni jak dongna nanga, inerangsan inengaba, inenggiparangko da·batai agantaiengjok. Aro da·o na·song mingsa notice ka·bone. USA da·o aganengahaba India-ba jak dongna nanga, inesan chinga discuss ka·chim group-ni ning·o ine agangipa katta haita Indian ong·na nanga ine biaba aganengachimrok sawa ma·sie. Indiba da·ode USA-ba untisa ki·sang bitinengaha. Mainanoba relationship-ko balance ka·grikna gita dake. Canada-ko uchi niatangoba Canada US-naba bilongen important batgipa country ong·enga, bisongni neighboring, jekai India, Pakistan, touch ong·grike border share ka·grike dongenga, uan dake donggipa country, una agre indakpile re·anggipa chasongonin partnership, allies, trade ka·grikgipa country-rang. Da·ode uni a·selo directly Canada-ni against-oba USA-ra agana man·jaenga, aro inchibak, Asia chibakko niata ong·oba China-ko niatede an·chingni India-ko watna sikjaenga. Mainanoba re·baenggipa chasongrango in the future, USA-ko challenge ka·nagipa ge·sa country ong·enga uan China. China-an mikkangchi USA-ko challenge ka·gen, uchi tangka paisa gamjin chu·gimik defense system-rangni mamla ong·bo gimikon China USA-ko challenge ka·gen. Da·o China-ko counter ka·na gita dakera India ming USA relationship-ko strong build up ka·e donna gita dake nangenga. Jedakode India-ni through China-ko on·tisa sinjetna man·a gita dake. Una agre India manchako niata ong·oba, India manchamingba USA-ni relationship-ara namen nama, una agre a·gilsakni fastest growing batgipa economic da·o ong·batenga Indian. Una agre India-ni foreign policy-ko niata ong·oba neutral namen nama aro trade ka·grikani bilateral trade ia chu·gimikan India ming bilongen da·o namenga. Developing ong·an ong·a dakenga, da·ode uni a·selo India-koba direct India-ni against-o step ra·eming India na·an derege dakbebea inede agana man·jaenga. Aro na·song notice ka·bo aro nie dongaibo, news koborrango knae dongaibo, maming saloba USA India-ni against-oba aro Canada-ni against-oba directly dal·a step-rangko ra·jawa, statement-rangko pass ka·jawa. Mainanoba ge·gni country-an USA-na namen important ong·enga. Da·ode uni a·selo balancing relations-ko ka·e donna gita dake joton ka·gen USA. Uni ja·man Australia-ko niata ong·ode, Australia-ban dakpile dal·a step-rangko India-ni against-o ra·jaha. Only mangmang deeply concern ka·anirangko agananiko dakangaha, je chingaba jajrengchaka India-ko indirike allege ka·enga ingiparangkosan aganaha uni ja·mano. Darang country-an Japan-ko notice ka·engachim, mainanoba nibo. Quad country-ko niata ong·ode, Quad country-ni gimik country-an ge·bri country donga jokona India, Japan, aro uchi Australia, aro USA. Gimik country-rangan reaction ka·aha. Da·o Japan mangmangsan dongkuengachim, da·o Japan-de maiba step-rangko ra·telgen ne, inerang chanchie dongtokengachim. But Japan da·o namangba maming mingsa statement-rangkoba pass ka·kujaenga India-ni against-o. Da·o iade ong·jok Quad aro I5 country-rangni reaction ka·ani. Iano mangmangsan bon·atna am·kujaengachim Canada-ra. Aro ia issue-ko dal·e dal·atangna am·achim, jekai G7-rangona kingkingba ra·doangaha, G7-onaba ra·doangeming aganaha, na·song reaction ka·bodana, India-ni against-o aganboda inerangba aganaha, indiba G7-oniba Canada-na indakpile support ka·anirangko nikatjaenga, man·jaenga. Jekai France-ba ong·bo, Germany-ba ong·bo, iarang gimikan jrip dongtokenga. Una agre Japan-de Quad-oba donga, una agre G7-oba dongade donga, oe indiba Quad-oba mamingko aganjaha jokona da·ode uni a·selo G7-oban bede jripan dongtelaigen mamingko aganjawa, una agre US-ra maiko aganaha ukode an·ching knaman·jok, una agre UK-ba mamingko aganjaha. UK-de batesa aganaha, Canada-ni India ming free trade agreement-rangko pause ka·e donatanade chingade indirike donatjawa, kam ka·gen aro gong·raken UK India Free Trade Agreement-ko sign ka·grikgen inerangsa bate aganaha. Indiba na·song nie dongaibone, re·baenggipa bilsirangona kingkingba Canada ia issue-ko raise ka·angna ra·doangna joton ka·gen, chu·bildogen, 2024-ni G7 summit ong·arango. Aro ia bilside 2023-ode Japan-de India-ko invite ka·aha. Da·o mikkang bilside haita India-ko invite ka·genma ka·jawama ma·sija. Aro na·song India-ko invite ka·jaha ine inako knae surprise ong·nabe, da·on na·songna anga aganatengaha. India-ko invite ka·janaba chance gnang. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.